水Sua Maria langsung ang fafengay nga may Soy Sua Maria Soy Sua Maria langsung ang fafengay nga tito
atasy mai. Sunga whawhengainga mai. Ia mala sunga whawhengainga tito. Tai mai mua mai.
sa mai foi nei tai ao. Via lava e mai mua mai ai ia sa mai nei tai ao Feau. Ata mai foi tai ao ma oli mai ole aso Feau nei ole me alofa foi ale atua lo malei fua mai nei tai ao wa mai le ola Feau ma le malo si Feau sa foi launa tato fia e sisiva nei tai ao ia e watu ai le tato miringa i le li sa mai lo maota a fai wa e usu la ngā renga ia sa mai lo ofisa sila mai tamai lona no fuali lana whanau e fia atu nei tai ao ai leanga le sisila mai o tamala e whanau le atua tai mai mua mai sa mai lo ofisa nei tai ao whadi ai lo fia ma lo oli le atua ia o lau taulanga whaftai nai le li nei aso ia un whai o na marei fua mai a whai wa eto e ala whai mai nei tai au i le alofa ma le anga le leo le atua ia siva mai mo le li sa mai ia famalia le finangalo tamai lo sa ona e fai lo atu ai lo alofa i le atua a fai ona e fato ala fai mai ia sa mai lunga o tofanga ia po fe foi na te mai moa mai ai sa mai se foi manuia sista la le ya preyala tai la sunga a fe nga mai moa mai
fo ye o mai moa mai ia ele o mahua ia o la tu suafa nei tai au tai mai moa mai sai fua manuia sista la lei pure yala ia sa mai la sunga fa fengainga o lo apu male fa tua la de lei sai fa tasi mai sa mai Fari ai foi lo fia i le tua nei a so Feau. Tai le fatua le ala le o te mawai a tuai o te le maua lo suafa. Tai fatasi mai. Po sista Aurelei Anastasia le fatasi mai amele ele Tai sista Briana fatasi mai tai mafuta mai
Tai mai moa mai. Tai mafuta mai. Pamaria le atua nei aso. Tai sista pureana mafuta mai.
forsake his way, and the unrighteous man his courts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and our God, for he will abundantly pardon. Manuia, sai mafuta mai.
e malo lava le o sa malo fo ile lava papale a malo fo ile pa fonga mai fo i pese nga fale nganga ia po vivi inga fo io o le atua nei tai au mene ia tai tonu na ua whamanuia fo i lo nganga nei tai au na o vivi inga matango fie o le atua e whapena fo i o na tato o atu e whane ne e nai lona swafa pa ia male mamalu nei tai au mene ia ai o le tato au nanga fo nei ile Feau o Satauro amene ia pei fo ia na whaalau i loa fo i ma abatu fo ia i lea taimi ia tato au nanga amene o loo whapena fo i ona i la lo le ala leo whalea nganga o le klopo kinta ma TV i Nipsila i o loo whapena fo i ona whafoina fo i ma wawa aia fo i ele sunga i whawhiangainga ia Mike Bretta ia o le sunga fo i whawhiangainga ia o ia o le whaatonu fo i o lea ala leo whaleanganga amene ia o mawai fo i le awanoa ia i whapena fo i ona abatu ai fo i se whaasoa ia mai lea whianga pa ia le atua ia le whapena fo i ona ta ia lai nai fo i la tātou sāwaringa i le nei asofo ia ai te lei fo i se vi inga o le atua amene e nei tai au e au no whatalo whatu fo i le pa ia fo i male mamalu o se o tātou watunu o Samoa amene o te whatalo whai i le pa ia fo i male mamalu le au whai ngā luenga totofi le atua ia o lo whapena fo i ona Lātou tau wasuina le ipu vai o le ola i whata whai tau langa i fia o le neila lo langi. Ia ona o le tala le leia lo tātou wali o Yesu Keriso, amene. O te whata alofa i le ainga o le whatua tua le tino Keriso. Ia o te whata alofa fo i wofo i mapaanga nei por kalami o lo whapenauna mai moa mai fo i ma whafongafonga mai neia so fo. Ia whatalo whatu fo i le sunga i whawhiangainga ia Mike Bretta malon wharitua ia Sarah. Ia mane no whaalo. Ia e tainane fo le pa ia mawalunga le kare sia i marewa. Ia o le vi inga i fo i le atua. O le o te whatalo whatua i fo i le neia so fo i le sua whapan malo. O lo tātou ali o Yesu Keriso. Amene. Ia nei tae au ia. Whapena fo i ona tātou atu fo i le awhionga pa ia le atua. Ia le upu whauina le atua amene. Ia sa whapena fo i ona fisili atu fo i atama. Ia po lea fo i se upu e au mai e whamaualunga i luna vi inga. Ia ai whai fo i ma tātou wosu whalea nganga nei aso. Ia a tātou ta ape atu fo i tiu te fo i ma whaiva. Ia ai mai se o ngā luenga. Whawhenga iei foi le mamalo se o tātou watunuu. Ia e tainani le au mai moa ma le au whafonga. Ia le a ingo le whatuatua le tino Keriso. Ia e whapena foi. Ia ona tātou mafutai nai le upo le atua i le nei asofo. O le tātou tusi whai tau. E tātou te mau mai le tusi a le perfetau Isaia amene. O le Isaia lona mta upu e lima o lona whai upu e fitu ua wala awina tagata umalava la tau te manuia i le Mesia o le whai upu e fitu ia la foa i le ua mioleanga lona ala ma le tangata ngasala ia la foa i ia ona manatu ia fo'i mai le ali'i o nā lofa mai le o ia te ia fo'i mai lo tātou atua a wana te matua wha mā ngaloina ia so e whafofonga
ina ia manino le lo whaafofonga i le whetalai mai o le anganga o le atua ma le tā ua o lona finangalo a wā o le mau lea ia e talitonu wa lau silafia o mai le au whaingaruenga pa ia le atua amene le tusi le profeta o Isaia ai wau toi a maia le tai au nei ona e a mai e whapena foi na toi whamanatu ia i tātou tangata Cristiano ia i mai se foi e o mai moa mai ma whaafonga ma nei tai au amene ona o le upo le atua e Feau lava i asa uma taimi uma lava i Feau e le upo le atua amene e Feau foi le nei aso le whaatasi mai o le atua e Feau foi le upo le atua amene ia la foai e le wa mioleanga lona ala ma le tangata ngasala ia la foai e ia ona manatu a ia foi mai le alii ona alofa mai le o ia te ia foi mai lo tātou atua a wana te matua whaamangaloina ia foi mai i lo tātou atua a wana te matua whaamangaloina manatua ile amatanga maina o le kenese pe a tātou mawhau le ile upo le atua ona o le taimi foi leana whai ele taulanga kaino ma le taulanga a pelo amene mai le amatanga ona sa whapena ona avatua e a pelu ana manu pepeti o lana lafu e whai taulanga ai le ali amene o mea pito sili ona tāua sili ona mana nei i le lafu a pelu na ia avatu ai lana taulanga sili ona lelei mo le ali amene mai au a pelu ia avatu foi ulua i tama lana lafu we pepeti ai lava ua sila mai ova ia a pelu a toa malana taulanga amene ia e talitonu la e tou te silafia le tala ia a pelu ma kaino a ua sila mai tama ua whau lava ia fōringa o kaino ai na o lava ina fasioti e ia lona uso ona o le loto ai pe o le au mai le upo le atua e tatai ai o tātou mawhauwhau mai le amatanga mai le amatanga o le whiangainga tuai ona o le alofa o le atua i le tangata mai ia la foai e le wa le angalo na la male tangata sala ia la foai ia ona manatu ia foi mai le ali ona lufa mai le ia te ia foi mai lo tātou atua wana te matua whaamangalo ina ia e le o pe o le no tala noa atu i le tala lea ona o mea sili na whaia e a pelu i lona atua e pei fo ila i le nei soifuanga le tātou te iai ona e tatau fo i ona la foa i e tātou o tātou leanga o a fo i ni whale tonu o ani anga sala o lo tātou wola i nei vai tau mai ia la foa
fa mai le afionga pa ia le atua fa mai ia la fua i le ua mioleanga lona ala o lea se mea na e fai e tātou a fai o lea te mai moa mai i le tae aure nei o lea se mea na e te faia e le o tusa malfinangalo le atua fa mai ia e la fua la fua i a tātou a mioleanga ia la fua i le ua mioleanga lona ala ma le tangata anga sala fa mai ia la fua i ia ona manatu amen o tātou te manatu foi la ele fa pe wale manatu mai le atua ia i tātou e ala ona le manatu mai le atua ia i tātou ona e sila mai tama o le tau mamao i tātou ma le atua amen o te whaatalo whātu ilo usu au leia Miriama whaapito tu wao tai mafuta mai a le fina ngalo tama ia la foa i o tātou ala leanga ma tātou o langa leanga o a tātou le a tātou wanga sala o lo whapena ona whaawau pea i le vai tauri nei e le tau ona tātou toi o lai la foa i ai whapena ona sau i le atua sau i le atua wana te matua whaama ngalo ina ele o le atua le tātou te au ona iai o le atua e alofa amene pe tātou te whaia ni a mioleanga o a tātou anga sala o lo tātou wola e alofa le atua i le tangata e sau i le atua e sau e whaama walalo lo na loto ia sau i le atua o lae whaama walalo le loto ma whaato ese i le atua a wao i nā e mawhai ai o na tātou maua le alofa tu noa le atua pe a sisila mai tama i o tātou loto e whaama walalalo a wa tātou fo i mai le atua ma o tātou loto whaama walalalo ua abe ese tātou le ia anga sala wala foa i tātou ia tātou wa mioleanga e matua whaamanga loina i tātou e le atua wala e sila fia tama wa whaama walalo lo loto ai lea o ngale le tātou o mai e tātou te fia maua le atua ia ai ese fo i le loto ai e le o fina ngalo nao tama o le fina ngalo tama ia maua la lalo tātou loto ia la foa i o tātou leanga ma tātou o langa leanga o anga sala o lo tātou wola nei vai tau fa mai e la foa i lana o le anga sala e le fia se sila mai e tama i o tātou o langa matanga e le fia se sila i tama amene ai fia sila tama i lona fafine po lona talii e whapena na la foa i ia leleanga la foa i ia leanga sala amene ona sisila mai leo tama ia i tātou mo tātou loto e whamawalalano o lea le taimi e whapena ona e alua i le atua e le tu la foa ina i tātou e le atua a wao i tātou ona na whanau whaatua a whaio e mai moa mai tae aure nei mai e whafonga mai wa e talia le whaalatanga o le vi inga i fo i le atua ai a whai fo i te whafonga mai ma e mai moa mai e le talia le whaalatanga e le ai se si taimi tātou te toi whaatamala ai talia Yesu Keristo i whai mali ima whaola i o tātou anganga
ona tātou maua leo manuia o le atua. Amene. Ai a whai o nai e whapea lo mawhau o le au te iloa le atua i oe. Pei fo i o na o whaasoa i le tamaloa leo koneli o wa uia le taitai au o le au a Italia. Amene. Pa mai ua o atu i luma o le atua manongi o ana taulanga. Fa mai o le tamaloa e tatalo e fuai ana mea alofa o le tamaloa e tele ana tamao a inga. Ai tasi ale mea na misi tonu la ino konelio o le whaara tanga. Mea lea o te lui e pia le talia o Yesu Keriso e whai maali i mawhaola i o tatua nganga. E whapena o na tatou loa ai le lei o le atua marona whamaoni. E te vaai ai i le mafuta mai o le anganga o le atua e whai loa mai e tamaa mea le lei uma o manatu le lei ma faufaunga le lei e a mai e tamaa ona ea ona laisi sila tamaa i o tatou loto i whaamawala lalo. Amen. O le vi ina e fo i le atua. Amen. O fatalo fatu faletua la lele ya Susana fetalainga leo te baai atuai mai moa mai. Ia ole afo. Ole tatou tusina fai mai. Ia la foa i le ua mio le angalo nala. Ma le tangata sala ia la foa i ia ona manatu. A ia fo i mai le alii. Ona lofa mai le o ia teia. Ia fo i mai lo tatou atua. A wana te matua wha maanga loina. Foi la ele. I o tatou manatu a. Toi fasia foi tatou i o tatou manatu. Manatu foi la ele fa peo. Pole me e moi mea ia e. Ioi. O le tau longo le afionga pa ia le atua. E tupu ai foi fatu atua. O le mea lea, fai mai le Ioane mua fai upo sfondua. O e Natalia, o ia, ma fatu atua i nona suafa. O mai na ia avatu ia i lea manuia. Ina ia avea i la tau ma whanau a le atua. Amen. O tātou o whanau a le atua. O tātou o tangata filifili o le malo le atua. Ia tātou la fuai o tātou winga tuai. Amen. Whai mai ia la apostolo Paulo le kalesi e konito. I say e la fuai wa ya ke riso mai ora tangata Feau ia fauta wa mavai me tuai wa Feau me uma ora tala le apostolo na fai le kalesi e konito e ma fai foi la ona fai mai a tatou nei taimi ina ia whapena na lui e fo ilo tātou whatutua. Awa a whaina e te tū maua ni mea tuai. Ele o ia te oe la le whaoratanga. Ele au ngā whaoratanga. Pea whaiona e te tū maua i o winga tuai. A leo o tātou o mai i lea tua. Wa tauna Feau o tātou wa mionga. Wa Feau wa mio. O tātou malawana tātou o mai o tātou tuana i matanga ma le leanga. Ai ona o le whaolatanga. O le mele a on tātou whaafatai le atua le whaolatanga. Ona o suia i o tātou tangata. Amen.
Wai le mawhai ana ona sui e sisi tangata. E sui uma tātou e le anganga o le atu. I lo whaatua i lo na aropele o Yesu Keriso. Na ia whaia le tō miola mai taulanga atoa i lungo le Satauro. Le mana o lona toto wa whaamangalo ma whaamamahaina i tātou tangata ansama. Amen. Ia tātou la fuai o tātou manatu. O isi taimi nā e whaasea i fo i tātou i o tātou manatu. Mea nai le lei e lo tātou mafuta i le atua. Lea ngai au mai e tamā manatu le lei. Ma mawhauwhaunga le lei. O le fola ia e whamalosi. O tātou uma e au ngā i le upo le atua. E au ngā ia oe, e au ngā ia te au. Amen. O a ore au na le atua. O tātou uma o au na le atua. Ai o te sau e whaaleo lo na finangalo. Whaaleo le finangalo le atua. E au ngā uma mo tātou. Ua o tātou o tangata sala whamai wa leo o le vi inga i le atua. Wa nga sala tangata uma. Amen. Au e mai moa mai le tai au nei. La fua i o tātou manatu. La fua i o tātou wa mioleanga. La fua i o tātou wangasala. Wa e lea ngā fo i o tātou o i le atua. A olo o iai fo i mea lai tātou te o lai. Pei o tātou wangasala. Wa tātou uma tātou tangata sala. Amen. Ia e whaftai ai le atua whaftai le toto Yesu. Ua whaamangalo i nei tātou tangata sala. Whai mai ia e fo'i mai i le atua awana te matua whaamangalo i nei tātou. Whai mai le fionga pa ia le atua. Whai tātou te tau. Atua tātou wanga sala i le atua. Wha mai e wha maonu. E ngalo i le atua, i le atua i manatua i le atua. Ni tātou wanga sala pe a tātou tau watu i a te ia. I le wha maonu. Sau i le atua. Sau i le atua. E te fia ai. E te oli ai. Pele ai sau tupe, pele ai sau mea ai, pe a lo a inga, pe vai, pe malosi lo a inga, pe tamau a inga, pe a sau i le atua. E to e whaalelei uma i le atua mea uma, i to tono lo a inga, ma plase mea o whale tonu. E to e whaia i le atua mea uma, pe a e sau i le atua, ma lo loto whamahonu. Ma e sau i le atua i loa lofa i le atua. Amen. Sau i le atua. Nā fuai. Tātou manatu. Anfa mai o tātou manatu. E le o manatu i o le atua. O tātou wala. E le o wala i o le atua. E maua lulunga i o wala o le atua. Sau i le atua e te manu ia ai. Sau ma lou loto atoa, ma lou loto fia, lou loto oli. Ma lou loto whaatua. Wa fai mai tuspa i a lei fo se whaatua, e lei fia mai le atua. Amen. Ia la fua i o tātou o langa leanga.
La foa ia tātou wanga sala, la foa i o tātou manatu. Ai tātou fo i mai le atua. A wana te matua wha manga loina. O le upo le atua le tātou te a o awina i aso taitas. O le upo le atua, o le upo e ola. E ola le fionga pa ia le atua. Fai mai tā vita o teo wa fionga i lo loto ne e o wanga salatu ia te oi. O tau whafunga i aima tau mai momoi. E teo e tā vita le fionga pa ia le atua i lona loto. O i e teo ai le fionga pa ia le atua i tā vita. E whapena foi tātou. Teo le upo le atua i o tātou loto na tātou malo losi lea. Ia ai au tātou. Ia. E o atu lo fo i ni whaala potonga fo i e ua. Wa sau fo i le to i te ua le upo le tua le loto. Ia wa fai fo i le fia toa. Fai fo i le fia whaalia lia. O fai le fia mata mo mua. O mea umana wa tu tupu mai pe a watu i ni whaala potonga. Ia o hau wale nei, o hau wale nei, o hau wale nei. Wa whapena. Wa le ai se te o le upo le atua le loto. O le tangata i mafuta i le atua, e alofa i le atua. I lana upo. Po le ani mea, po le ani ve singa, o ani mea te baba ai atua i ni whaala potonga mai. I le ngau ia le whanau le atua. E longo fia le whanau le atua. E fifi le mu, e mata ata. E whaalo alo. O a mionga mai moa mai tangata. E te savali atu. E te alatu. O oio le awhawhine ma le atali o le atua. E te tau tala atu. E alatu ai le upo le ola. O mea umalawa na e maua i le tangata ma futa i le atua. E a mai e ta ma whauwhaunga le lei. Mea na le e a o mai tuspa ia le tai au nei mai ia tātou la foa i o tātou o langa leanga. O tātou manatu leanga. O tātou wanga sana. Ia la foa. Ai ia whapena na sau e mafuta ma le atua. Tātou uma o le fola fo ia. E mana o mia fo i e le fola le atua. Nanga are se no matama. E le se mea tātou te mawhaia. I le nei la lolangi. Awa. Wa o le maa losi o le tangata e whai uma. A o le maa losi o le atua. E whaavawaha. Ia o tātou whaasuana. O nei tai au. Tau ina alofa le atua e. Mafuta maino na nganga pa ia. E whapena foi ona whaamalama atiri le finangalo le atua i o tau loto. Ina ia o tau malama le lei nona finangalo. Ia whapena foi ia unei fola. Ia e tau watu foi le loto i le ri. E a mai ma fofonga le lei whai e foi ona o sau e whaina ngā ruenga le atua. I le whaatasi mai o tamai le na whaunga i lunga i a te auna na au auna.
ia whamanu ia tele le atua i manu te leina ne yaso. O a foi whaiva ma tiute, o le ata ape atu fo ia nei tae au fo. Ia whamanu ia le atua. Le atua le mātou tamaa. Wa i ufo i le whasoa lau whanau tamaa. Whawhitai tele tamaa i lau upu. Whawhitai lo wangalilei. Whawhitai tamaa i lo walofa. Whawhitai tamaa i lau whamalo longa i o mātou tino. Mo mātou loto, mo mātou mawhauwhau. Tamaa o le vi inga e tu mawatu lawa fio e whaavau. E tu mau lava tamaa lo mātou whatau waa. A ia tele ma tele sovi inga e fo i atu ilo no whale i. Ia manuia ne yaso tamaa. Wha manuia mai lato uma lava na mai mua mai na whafunga funga mai ne tai au. Ia i lunga ia i lato uma lo manuia ona Yesu. Amen ma amen tamaa. Ia wa uma voltato fa soa. Ai te whawhitai tele lava i. Nei tae au i le sunga le whawhiangainga ia mai Greta whaatasi mai. Sunga i le whawhiangainga ia Tito whaatasi mai. Ia o le uso la leia pule iala o le tina talo whaatasi mai. Ia o te whawhitai atu fo i le uso la leia Miriama malona siona ainga malona ali ma le ainga whaatasi mai. Ia o te whawhitai atu fo i le sunga i le whaletua la le leia whetalainga. Ia ma le sunga le whawhiangainga whaatasi mai. Ia o le sunga fo i le whawhiangainga ia Tito. Ia manisi lava leo te wawai atu iai le tuangane pele le ali ia ke le kōlio whasavano. Leo te wawai atu wai. Ia manisi lava i la tonga o tilo atu iai o whaatasi mai. O na laina o lato wata ia o te leo ma ua lato suawhaai o te momoli atu. Le whawhitai tele lava i lo tō wangale leima lo tō walo lofa i le alii. Wa mafuai lo tō mafuta mani tai au. Ia ua whai lava o tō mwhamanianga. Ili nei aso fō. Ia e o te whawhitai atu nei tai au i. Sunga i whawhiangainga mo lātou whalitua. Ia o mati a kono mo lātou whalitua. O uso matuanga le pele i le alii. Ia o alo fo i mawhanau. Ia whawhitai fo i le ainga whatuatua le tino keriso. Ia whawhitai fo i tapua inga. Asi o tātou watunu pele o Samoa. Ia whawhitai fo i na mai moa mai ma whafonga mai nei tae au. I pa anga pele nei porkalame. O te whawhitai atu i lo loto. Ia o lau te talo. Ia whamanu ia tele le atua. Ia te o tō umalama le suafa manu malo. Le suafa mamalu o lo tātou wali o Yesu Keriso. Manu te leina ne yaso i le alofa ma le anga le lei o le atua. Soifua.